ДӀахеча малхо шен вард лохуш дерриг Кавказ Ӏалам хаздина, Кавказ Ӏалам самадеш, олхазарш балош бу, мукъам балош, куьг дӀатоьхча хӀума иман берг долуш ирсе дахар хила. ХӀун деш ду шу, могуш-паргӀат хатта мел везарг могуш вуй? Базар дӀайоьду, шу Хасуьрта дӀайоь. ХӀинца нохчий шу дӀатакхо безам бу тхай. Шаерг Хасуьрта ийзан, кхин на всякий случай. Со кхуза хьавогӀучу хенахь, и баба дуьхьал яьлла, Ӏуьйрдиг, суьйрдиг хьоьжуш ву кхин со. Бабас элира: «ЦӀаккха ваьлла, хӀинца стенга воьдуш ву хьо, зуда яьлла ма ца воьду?» Зударел дукха хӀума дан а дацара, баба, хӀинца Хасуьртара товар цӀа да воьду со аьлча. Суна а далахь цхьа ши гали элира. ХӀун дан йолу, баба, аьлча? Со пукляци йолу хьалха заманахь бизнес аьлла цунах, хӀинца пукляци тӀедаьлла аьлла. Пукляци дан йолу, баба, дӀадоладелча дуьйна а. Пукляци аьлла, аьлла, шуна сихбелла тӀехьа лаьтташ бу, подсказывать ма де, бабин шена дика ма, шена дан дезаш дерг. ТӀаккха катоьхна маре гӀон ерг, зуда ялун ерг схьагулвала веза, тховса санна суьйре хилла а яц, хӀара дуьне долуш. Со куьркахь деттан шайца санна, тхьамарта хайна дахка санна ирча велахь, иштта хуьлийла, бӀаьргаш ма тедеш. Лергаш шайн ма таӀо мегар ду шуна. ХӀинца хӀо тӀаьхьарехь современный халхарш даьлла, халкъ тхо хала долуш долчу хенахь, осанка нисъе, куьг нисде, йоӀ хала волий, готош йоӀ хала йолуш ваьлла. Бохуш положение я, хӀинца современный халхарш даьлла, сарахь суьйренца дӀайо. Ба эзар, ба эзар, зеза гаш. Хан чоккхар чокк чокк, хан чоккхар чокк чокк. Эл дил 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 дил. Ада дӀабула вуьш. Молодёжь наша. Я запа! Поворот! Розанар буьйла. Не могу, не могу. Русланар хьалава, я тоже, я тоже. ТӀаккха вуьш ма бу бехкан хьойшина Ӏаш. ХӀун до вай? ХӀун до вай? Розан хьалха юьйди. Шун луъург до, шун луъург до. ДӀахеча малхо шен вард лохуш дерриг Кавказ Ӏалам хаздина, Кавказ Ӏалам самадеш, олхазарш балош бу, мукъам балош, куьг дӀатоьхча хӀума иман берг долуш ирсе дахар хила. ХӀун деш ду шу, могуш-паргӀат хатта мел везарг могуш вуй? Базар дӀайоьду, шу Хасуьрта дӀайоь. ХӀинца нохчий шу дӀатакхо безам бу тхай. Шаерг Хасуьрта ийзан, кхин на всякий случай. Со кхуза хьавогӀучу хенахь, и баба дуьхьал яьлла, Ӏуьйрдиг, суьйрдиг хьоьжуш ву кхин со. Бабас элира: «ЦӀаккха ваьлла, хӀинца стенга воьдуш ву хьо, зуда яьлла ма ца воьду?» Зударел дукха хӀума дан а дацара, баба, хӀинца Хасуьртара товар цӀа да воьду со аьлча. Суна а далахь цхьа ши гали элира. ХӀун дан йолу, баба, аьлча? Со пукляци йолу хьалха заманахь бизнес аьлла цунах, хӀинца пукляци тӀедаьлла аьлла. Пукляци дан йолу, баба, дӀадоладелча дуьйна а. Пукляци аьлла, аьлла, шуна сихбелла тӀехьа лаьтташ бу, подсказывать ма де, бабин шена дика ма, шена дан дезаш дерг. ТӀаккха катоьхна маре гӀон ерг, зуда ялун ерг схьагулвала веза, тховса санна суьйре хилла а яц, хӀара дуьне долуш. Со куьркахь деттан шайца санна, тхьамарта хайна дахка санна ирча велахь, иштта хуьлийла, бӀаьргаш ма тедеш. Лергаш шайн ма таӀо мегар ду шуна. ХӀинца хӀо тӀаьхьарехь современный халхарш даьлла, халкъ тхо хала долуш долчу хенахь, осанка нисъе, куьг нисде, йоӀ хала волий, готош йоӀ хала йолуш ваьлла. Бохуш положение я, хӀинца современный халхарш даьлла, сарахь суьйренца дӀайо. Ба эзар, ба эзар, зеза гаш. Хан чоккхар чокк чокк, хан чоккхар чокк чокк. Эл дил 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 дил. Ада дӀабула вуьш. Молодёжь наша. Я запа! Поворот! Розанар буьйла. Не могу, не могу. Русланар хьалава, я тоже, я тоже. ТӀаккха вуьш ма бу бехкан хьойшина Ӏаш. ХӀун до вай? ХӀун до вай? Розан хьалха юьйди. Шун луъург до, шун луъург до. ДӀахеча малхо шен вард лохуш дерриг Кавказ Ӏалам хаздина, Кавказ Ӏалам самадеш, олхазарш балош бу, мукъам балош, куьг дӀатоьхча хӀума иман берг долуш ирсе дахар хила. ХӀун деш ду шу, могуш-паргӀат хатта мел везарг могуш вуй? Базар дӀайоьду, шу Хасуьрта дӀайоь. ХӀинца нохчий шу дӀатакхо безам бу тхай. Шаерг Хасуьрта ийзан, кхин на всякий случай. Со кхуза хьавогӀучу хенахь, и баба дуьхьал яьлла, Ӏуьйрдиг, суьйрдиг хьоьжуш ву кхин со. Бабас элира: «ЦӀаккха ваьлла, хӀинца стенга воьдуш ву хьо, зуда яьлла ма ца воьду?» Зударел дукха хӀума дан а дацара, баба, хӀинца Хасуьртара товар цӀа да воьду со аьлча. Суна а далахь цхьа ши гали элира. ХӀун дан йолу, баба, аьлча? Со пукляци йолу хьалха заманахь бизнес аьлла цунах, хӀинца пукляци тӀедаьлла аьлла. Пукляци дан йолу, баба, дӀадоладелча дуьйна а. Пукляци аьлла, аьлла, шуна сихбелла тӀехьа лаьтташ бу, подсказывать ма де, бабин шена дика ма, шена дан дезаш дерг. ТӀаккха катоьхна маре гӀон ерг, зуда ялун ерг схьагулвала веза, тховса санна суьйре хилла а яц, хӀара дуьне долуш. Со куьркахь деттан шайца санна, тхьамарта хайна дахка санна ирча велахь, иштта хуьлийла, бӀаьргаш ма тедеш. Лергаш шайн ма таӀо мегар ду шуна. ХӀинца хӀо тӀаьхьарехь современный халхарш даьлла, хьалха тхо хала долуш долчу хенахь, осанка нийсъе, куьг нийсде, йоӀ хала волий, готаш йоӀ хала йолуш ваьлла. Бохуш положение я, хӀинца современный халхарш даьлла, сарахь суьйранца дӀайо. Ба эзар, ба эзар, зеза гаш. Хьан чоккхар чоккх чоккх, хьан чоккхар чоккх чоккх. ДӀабула вуьш. Молодёжь наша. Я запа! Поворот! Равзанар буьйла. Не могу, не могу. Русланан хьалава, я тоже, я тоже. ТӀаккха вуьш ма бу бехкан хойшинаш. Ху давай! Ху давай! Равзан хьалха юьйди. Шун луъург до, шун луъург до. Ахьечу малхо ши ворхӀ лохуш дерриг Кавказ Ӏалам хаздина, Кавказ Ӏалам самдеш, олхазарш балуш бу, мукъам балуш, куьг дӀатоьхча хӀума имин берт долуш ирсе дахар хила. ХӀун деш ду шу, могуш паргӀат хатта мел везарг могуш вуй? Базар дӀайоьду, шу Хасуьртахь юй? ХӀинца нохчий шу дӀатакхо безам бу тхай. Шаьш Хасуьрта иза, кхин на всякий случай. Со кхуза хьавогӀучу хенахь, и баба дуьхьал яьлла, Ӏуьйрдиг, суьйрдиг хуьйцуш ву кхин со. Бабас элира: «ЦӀаккхаваьлла, хӀинца сенга воьдуш ву хьан, зуда аьлла хӀума ца воьду?» Зударел дукха хӀума дан а дацара сан баба, хӀинца Хасуьртара товар цӀа да воьду со аьлча. Суна а далахь цхьа ши гали елира. ХӀун дан йолу баба аьлча? Со пукляция йолу хьалха заманахь бизнес аьлла цунах, хӀинца и пукляция тӀедаьлла аьлла. Пукляция дан йолу баба дӀадоладелча дуьйна а. Спекуляция аьлла, аьлла, шуна сихбелла тӀехьа лаьтташ бу, подсказывать ма де, бабин шина дика ма, шина дан дезаш дерг. ТӀаккха катоьхна маре гӀон ерг, зуда ялун ерг схьагулвала веза, тховса санна суьйре хилла а яц, хӀара дуьне долуш. Со куьркахь деттан шайца санна, тхьамарта даха санна ирча велахь, аша хӀун дийр, бӀаьргаш ма тӀедеш. Лергаш шайн ма таӀо мегар ду шуна. ХӀинца хӀо тӀаьхьарехь современный халхарш даьлла, хьалха тхо хала долуш долчу хенахь, осанка нийсъе, куьг нийсде, йоӀ хала волий, готаш йоӀ хала йолуш ваьлла. Бохуш положение я, хӀинца современный халхарш даьлла, сарахь суьйранца дӀайо. Ба эзар, ба эзар, зеза гаш. Хьан чоккхар чоккх чоккх, хьан чоккхар чоккх чоккх. ДӀабула вуьш. Молодёжь наша. Я запа! Поворот! Равзанар буьйла. Не могу, не могу. Русланан хьалава, я тоже, я тоже. ТӀаккха вуьш ма бу бехкан хойшинаш. Ху давай! Ху давай! Равзан хьалха юьйди. Шун луъург до, шун луъург до. Ахьечу малхо ши ворхӀ лохуш дерриг Кавказ Ӏалам хаздина, Кавказ Ӏалам самдеш, олхазарш балуш бу, мукъам балуш, куьг дӀатоьхча хӀума имин берт долуш ирсе дахар хила. ХӀун деш ду шу, могуш паргӀат хатта мел везарг могуш вуй? Базар дӀайоьду, шу Хасуьртахь юй? ХӀинца нохчий шу дӀатакхо безам бу тхай. Шаьш Хасуьрта иза, кхин на всякий случай. Со кхуза хьавогӀучу хенахь, и баба дуьхьал яьлла, Ӏуьйрдиг, суьйрдиг хуьйцуш ву кхин со. Бабас элира: «ЦӀаккхаваьлла, хӀинца сенга воьдуш ву хьан, зуда аьлла хӀума ца воьду?» Зударел дукха хӀума дан а дацара сан баба, хӀинца Хасуьртара товар цӀа да воьду со аьлча. Суна а далахь цхьа ши гали елира. ХӀун дан йолу баба аьлча? Со пукляция йолу хьалха заманахь бизнес аьлла цунах, хӀинца и пукляция тӀедаьлла аьлла. Пукляция дан йолу баба дӀадоладелча дуьйна а. Спекуляция аьлла, аьлла, шуна сихбелла тӀехьа лаьтташ бу, подсказывать ма де, бабин шина дика ма, шина дан дезаш дерг. ТӀаккха катоьхна маре гӀон ерг, зуда ялун ерг схьагулвала веза, тховса санна суьйре хилла а яц, хӀара дуьне долуш. Со куьркахь деттан шайца санна, тхьамарта даха санна ирча велахь, аша хӀун дийр, бӀаьргаш ма тӀедеш. Лергаш шайн ма таӀо мегар ду шуна. ХӀинца хӀо тӀаьхьарехь современный халхарш даьлла, хьалха тхо хала долуш долчу хенахь, осанка нийсъе, куьг нийсде, йоӀ хала волий, готаш йоӀ хала йолуш ваьлла. Бохуш положение я, хӀинца современный халхарш даьлла, сарахь суьйранца дӀайо. Ба эзар, ба эзар, зеза гаш. Хьан чоккхар чоккх чоккх, хьан чоккхар чоккх чоккх. ДӀабула вуьш. Молодёжь наша. Я запа! Поворот! Равзанар буьйла. Не могу, не могу. Русланан хьалава, я тоже, я тоже. ТӀаккха вуьш ма бу бехкан хойшинаш. Ху давай! Ху давай! Равзан хьалха юьйди. Шун луъург до, шун луъург до. Ахьечу малхо ши ворхӀ лохуш дерриг Кавказ Ӏалам хаздина, Кавказ Ӏалам самдеш, олхазарш балуш бу, мукъам балуш, куьг дӀатоьхча хӀума имин берт долуш ирсе дахар хила. ХӀун деш ду шу, могуш паргӀат хатта мел везарг могуш вуй? Базар дӀайоьду, шу Хасуьртахь юй? ХӀинца нохчий шу дӀатакхо безам бу тхай. Шайга хасурта ийзан кхин, на всякий случай. Со кхуза хьавогӀучу хенахь, и баба дуьхьал яьлла, Ӏуьйрдиг, суьйрдиг хуьйцуш ву кхин со. Бабас элира: «ЦӀаккха ваьлла, хӀинца стенга воьдуш ву хьан, зуда аьлла-м ца воьду?» Зударел дукха хӀума дан а дацара, баба, хӀинца Хасуьртара товар цӀа да воьду со аьлча. Суна а далахь цхьа ши гали элира. ХӀун дан йолу, баба, аьлча? Со пукляци йолу хьалха заманахь бизнес аьлла цунах, хӀинца пукляци тӀедаьлла аьлла. Пукляци де йолу, баба, дӀадоладелча дуьйна а. Пукляци аьлла, шуна сихбелла тӀехьа лаьтташ бу, подсказывать ма де, бабин шена дика ма, шена дан дезаш дерг. ТӀаккха катоьхна маре гӀон ерг, зуда ялон ерг схьагулвала веза, тховса санна суьйре хилла а яц, хӀара дуьне долуш.